116, tang 12na. Kei tunga ama thupha tampite Topa tungah bangci thuk kik ding ka hi hiam? Kei tunga ama thupha tampite Topa tungah bangci thuk ding ka hi hiam? Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni-in ah inntekte, Sia Suante innkuan in ah thupha tampi tak a sanna pen Pasian tungah bangci thuk kik ding cih a ngaihsutsut uh ciangin ah ama tung mah a lungdam kohna in mate a pawlpite a mite hong kaikhawm in ah hih ci bangin ah a theihpih, Pasian tungah a lungdamna uh theihpih dingin, a lungdampih dingin hih zah bang hong kaikhawmsak ahih man etteh taksa in mailamah zong thupha tampipi tawh hong sulzuihsak semsem ta hen. Amen. Tu-in ah i hun teng apsak dingin ah Pa Thangte, khawngaih in Pu Thangte, hun tantu tan lo luat a. Sa tawh ya. Lalpa ka Pathian maitu, vai thleng tam na tate in pe vang le, unate Lalpa i tel hun om tak vai a thar in siamsak le mana lawm tak zet cia. Lalpa vai ah hian he hun tlawm tak ah kan ka chan ki hria ni. Khawngaih takin Lalpa, ka hun man tur zong zong hi i hun ro panan chauh hmang tur le kei tan a bang sawm ka chan ti lang che. Ka dik ti Lalpa, nei tur zong zong te Thlarau Thiang hong pui la. Chuan Lalpa hi kan hun hi a ti bal, a ti bal thei tu tur thil thlarau zong zong a om veng tlat turin le i Thlarau Thiang pawt thiam turin lawm se chun Isu min thiangin ka ngen che. Amen. Tu-in ah i bulletin ah number khatna, nipi la sak number khatna la sa ni. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hi. Tuni hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian le hong kalsuanpih tawntung mipi i Zomi i khempeuh tungah lungdamna hong ko nuam masa ing. In, hong pai mimal khat ciat a masa penpen in ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cih ko innkuan aitang in ah hong gen nuam ing. In tuni in ah sawt het lo hong mawh gen zaizai leng. In, tuni a hih banga pawi i ci ding hiam, lungdam kohna mah tawh diakdiak in ah i kham theihna pen bulletin tungah zong i mu khin ding a, diakdiak in ah Topa i hong hehpihna, thupha hong piakna, hong kalsuanpihna, hong tonpihna le Topa i hong ompihnate hang hi cih lungdam kohna a diakdiak in ah hi phapi bel hi. In ka bulphuhpi uh ahih leh ka nuntakna ah Topa'n hong kalsuanpih lo hi leh hih dinmun ciang tung zo ding ka hi het kei a, a kei bek hi lo in ah ka innkuanpih in Topa'n hong kalsuanpihna, hong ompihna diakdiak in ah leitung mihing ih manin ah haksatna tampi tak kiphulkha a, kei diakdiak bang ka nuntakna mi nuamsa ka hi het kei a, Kawlgam ah zong ahi lengleng khat leh mi ci thei sung pan ka hi het kei uh a, Topa'n hong kalsuanpih in ah, hong zunzun in ah, hong zemzem in ah, hong dom toto, hong dom toto in ah hih USA hong tungsak, hih leitung bup ah mite i utnapi pen mi khempeuh in a maingat, a lunggulhpi pen mun dinmun hong tungsak, a masa penpen in ah tua hangin ah lungdam thu a ko nuam ka hi uh hi. Tua bek hi lo in ah hong tunsak ciangin ah i paidan a tuam tek ahi a, pawlkhatte a innkuan a Malaysia tung, tua panin ah hih teng a tung om, pawlkhatte Thai pan in, ya, Sia Mungte pawl bang bel amau kum 20 bang a na ta uh hi. Amau pawlpawl i pai lai bel a tuampi khat ci ni ei. Sangkah a om suak khawng zong om, tua khit ciangin ah conference a om suak khawng zong om. En kei nuntakna ahih leh kei pen Kawlgam panin ah ka paina, kei bek paina Thailand ah, Thailand ah pan a pai ka hi hi. Thailand ah ka nau, tuni zong om in cin a kua, Deih Khup, Lian Deih Khup in ah, amah nambat a nei, amah nambat a nei. Hong pai in. Mailam ah tu pei o sia ken, lungdam ei. Hong pai in ci-in ah, a tua teng ngiat a zong a lamdangpi khat hi. A zi a ta hi leh a kingah bekte pawl hi. A zi hi ding, a ta hi a leh zong kum 20 le kum 1 nuai sei ding. Tua hi leh bek a kituai thei ahi ve. A hiang ka ma Topa'n hong honsak in ah, a kituai thei lo ding kim lai ka unau na paina hong tuaisak ziau hi a lamdangpi khat. Ina haksatna tampi tak zong om. Thailand bel, Malaysia bang lo. Sum kithalawh thei lo. In mun khat ah hong koih in ah, tua pen ko Nuphu ci-in ah, Nuphu camp in ah, a hiang taktak in ah, i sanggam Kayinte i tapong sakhan hi. Tua sakhan ah UN min tawh hong koih in ah, tua sungah zong kum 2 bit sitset om hi, Thailand ah. Thailand ka tun a kipan, hong gen kik seisai leng. Ka tun ma in ah, mi tampi tak in ah Thailand ah na na ngak in ah, kum 4 a ngak om, kum 5 zong a ngak om khin uh hi. En tua kawmkal ah kei ka tun ciangin ah, UN a kikhak cih pen hong kihong in ah, khua sungah kha 2 khawng bek om kha in, tua khit ciang UN te in ah amau i sazian teng thakhat a camp ah hong tuan hi. Mi kum 4 kum 5 ei i mite bek tham lo, mi tampi tak i a ngakna sungah a tomin gen to leng, ka nau tawh kituai in, ka nau nambat a bel ka hi a. En a lamdang khat, kei pai masa zaw citciat sese ka hi ve, lamdang peuhmah. In, kum 2 ka phak ciang kei pai in, lamdang kisa mahmah hi. In, pawlkhatte bang in ah, aw, Pasian na sep man hi ding hi ci in. In, ka Pasian nasepna bel hong gen kik seisai leng, 99 a kipan, hun bit sia sem kipan, Pidawta Tamu a sem, tua Tamu a sep laitak a pai hi ing in ah. Tua pan in ah, Thailand ah kum 2 ka om sung zong hun bit mahmah in ah, nasia tak in ah sem in. Tua khit ciangin ah, kum 2 ka om suk khit lian ciangin ah, ka lenkhiat ciangin ah, ei mi tampi tak in ah kei a lengkhia masa pen ka hi a. Pasian nasem ahih man hi ding hi. Cih bek tham lo kei ka len a kizak phet in ah Kawlgam pan tua nupu ah mi 500 bang thakhat a hong lut pah lian hi. In Topa hong laptohna ka genna hi. Tua in ah Topa in hong tungsak 2008, kha 6 kha 23 ni New York ka tunna lian in ah, tua khit ciang May ni 24 ni in ah tung in ah, tu in ah kei hih US ah ka tun zawh kum 10 a cing hi ta hi. In kisaktheihna le kisiauhna hi het lo in ah, kei sang a tung masa zaw tampi tak zong kum 2, a kum 20, a kum 30 bang in ah pha khin a. Ahi hangin ah kei ka hih leh a diakdiak in ah ka tun cil in zong kei bek ka tung a, i lungletna i ci ding hiam? Tua khit ciang i senpi lohna tampi tak na om a. US pen Thailand a camp khawng a i om lai ut lua kisan an tang liang in a thui ngen a. I tun taktak ciang a nuam mahmah ding USA ah tung ding in ah nopci tak a nuam ding i sa a. Nidang a lawmte ka ci gen ngei ka. US tung ding in ah ei Kalathai tung a tu ding in ah pak phiuphiu a an ne ding i ut peuhpeuh sem ding i kisak a, na it peuhmah lo hi a cih tua teng pan ka thei kha lian a. Thailand a ka om lai in ah ka ngaihsutna in bang hiam cih leh US ka tun lian leh sang kah kik ding in ah Pasian na nasia tak a sem ding ci ahi ve. Tua na lian lo tun lian le susin nasia tak a sem ding in hong ngak lian mawk ahi ve. Pasian na sem ding cih thak a khu vengveng a nipi 7 days a week ciang na sem ngei. Mai ni a ka om sungin bel kikhawm khai ngei. Tua khit ciang ei zong a sum tam theithei te in ciang a tamtamna te, tamtamna te ka tun zawh kum khat bang peuhmah kikhawm ngei lo a ka omna om ei. Tua khit ciang a hih Jacksonville kong tun kik ciang a siamte na na ding khin tua tengah kikhawm thei cih khawng. Haksatna tampi tak om, ka zite zong sam sap sawm lo hi ngei. Haksa sa lua kai cia sap sawm lo ta liang kai. Bang ci ding, mi bang bel a susi mi, mi inn a nasem a ki-om, i zite sap ding peuhmah kingaihsun ngam lo mawk kai. Kum bangzah hiam aw khat sem dingin ciah kik ding cih ka ngaihsutna hi tua lai in ah. USA pen ka ngaihsutna tawh kilamdang sa lua kai. Tua ciangin a no bang ci na sa lian ei tun cil a pen no si a na sa lo ding, mei bang a na te zeizai ding in ah, i tai in bang that sang pipi a na om ding i sak leh kei tunna bang ka pute kiang in ah, amau ci mai ni, hih lamte na mihau veng a ci. Mihau veng pen mi om peuhmah lo mawk ei. Mi zong vak vel lo. Inn a innte bel a niam khiukheu a kilam in ah, a innte bel hoih thei siset, siang siset bel siang siset. Sun ka tun ciang paten pawh pun a ta kuamah om vet lo. Nuak ta zen aw bang ci USA hi a. USA takpi mah hiam ci ta hiam kai ve. En bel a la sai hu hu wa wa ci kei tin a. Zangkong bang ko ka sang kahna uh ci paten pawh pan dak suk le. Mi bel miksi a bang kei. Ya ya. A caw zua ko, a i zua ko, miat ku zeizai ta hiam. Tua bang zah khop ciangah en niupi ding a thupi ding i sak. Tua pan a pai khia i mawk i ciang na tuat ci lo. Hi ci en zuk amau a bang that ni hi lo, that tung pan a kai. Kuamah om pen lo hi ni. Dai khipkhep. In haksatna tuate ka gen ciangin ah ei lametna bang. Ei lametna nang na bang het lo. In ah ei hangin ah kum 2 hong cin kuan ciangin ah kum 2 ma in ah zi le ta kisam thei ciang man kum 2 hong cin kuan ciangin ah a nawhsa takin ah na hun bei ding hi, na tam bei ding hi, na zi na sam ding hiam. Illegal ahi a Nancy hi tengah pen lo a thei tampi tak om nin. Tua in hong deihsak peuh man na zi le na tate na sap ding le nawhsa tak na hih kei leh kha 3 bek cian lai ci. Tua tengah sam saisai na amau ka innkuanpihnu Kikin le Cinno, Cinno a neu lian kum 4, VPK kah thei lian dingah hong tung uh hi. 2011 kum ah hong tung uh hi. Kei a dingin ah kum 10 hi in ah, amau a dingin ah kum 6, kum 6 sung, kum 7 sung a cing hi ta hi. In kei pen ka tum a tu kum kha, kha 6 kha a kum 10 a bit lian ka hi hi. In tua khempeuh ah haksatna tampi tak phul kha, khitui nuanna zong tampi tak om. Mi gensiatna hi lo, mi kial a mi pang bel a om pen mah guai. A nuam pen zong nuam het lo. In tua bang kawmkal ah Topa'n hong kalsuanpih in ah, Topa'n ah hong ompih a hong piaknate khempeuh ah lungdam ko a ko nuam ka hi uh hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah Topa'n thupha hong pia, zi le ta tawh nuam takin ah i tuni tan haksatna tampi tak om in hi ta se, mah le cidamna ludamna hong pia nuam takin ah hong kalsuansak thei. In tua bek tham lo in ah hih inn zong, inn lei zong gen leng sau lua in cin, kum 3 bang a zong hi ngei kei mah. Kum 3, susi se mawk ka hih ciang a, kum 3 bang ka zon pen credit om vet lo. Credit om vet lo ahih ciang a, credit om theih nading mawtaw la ding in ah, i zen ahi ve. Tua mawtaw pen susi nei ahih ciang a kum 1 kum 2 a pay off ding in, tua khit ciang inn la ding ci i gelna. In i gel bang an tangtung peuhmah lo, i susi sai teng i cih tak loh man mah hi zong hi ven cin hong kitengsak ta lailai. Tua ciang a mawtaw pen vaikhakpi hong suak. Mawtaw siau ensak kei bang kum khat thum veivei bang a ensak kei bang credit tam etsak lua zaw kei ciang a, credit peuh hong kiam zaw. Tua hi na, Topa na mihing lam panin a hanciam kei, hanciam kei ta leng sempih thei mahmah lo. Hong sempih bang a ciang hong hi ziau e maw. Hi inn bang bel ko a ding in a hoih ka sak mahmah uh hi e. Nuamsa naunau, nuamsa zungzung. Ka innkuan un a i inn mahmah lungdam taktak hang ei maw, tua hi bang Topa'n inn hoih hong pia ka cihcih uh hi. Tua ahih manin a kum 10 hi ta leh Topa'n haksatna tampi tak om in thupha hong pia, na hehpihna hangin a hong kalsuanpih, cidamna hong pia, inn hoih mahmah, inn nuam mahmah sungah Topa'n hong omsak ahih manin a tuate hangin a lungdam a ko nuam ka hi uh hi. Tua ciang a tawpna Pasian nasepna bel cingtak ta kei leng, Pasian hong sapna teltakin thei ka hih manin a, 99 kum pekin a hun bit nasem a kipan hi. Pasian nasep hong sapna ka phawk lian in a 91 hi in a, tua in zong gina takin a zong piangthak nai loin Lai Siangtho kah ding, tan 10, tan 10 pen a zi khen a tan 10 kitai ve. In kizom thei nawn lo ahi cih om cip ci mai ni sang. Tua ciangah ka lungsim sungah Lai Siangtho sang kah nuam hi pong ahi ve, a bang zong lo kah ding. Tedim a pai ka Sia Mung in thei in cin, ka Pu Kam Mangte pawl khawng thei in cin, Tedim a om pawlkhat in Lai Siangtho sang kah ding a pai hi ka hi ci. Na kum la tawm lai-a na sang zom lecin hoih zaw ding, Lai Siangtho pen tan 10 bang na on khit ciang lo kah lecin kah thei mai ni teh hong cin. E pu kei Lai Siangtho sang kah ding a pai na maw, sang kah kei ding a pai keng ci. Tua pan a sang Lai Siangtho sang kah hi. In tua pan piangthak to in a, tua kum mah 2091 kum in a, July kha in a piangthak in a, tua khit, tua sang pan mah in a piangthak ka hi, sang pan a, July kha kihon cil a piangthak lo teng Lai Siangtho sang kah ding a pai a piangthak lo teng pai. Cin teh tak a counseling hong pawlpih Sia Kap Cin Thang le hong musiken sa hi Sia Zam Lam Tham tungtawn a piangthak ka hi. Tua in a tua panin a zong deih takin a kipia to in a ka ciah ciang in a hun bit ka hi lo hang a tua kipan Pasian a ding masa takin a na sem hi. Khangno ahi zongin, Sunday school ahi zongin, ahi in a hun bit taktak a ka sep pen a 99 kum a kipan ka hi. Topa in a tua teng ka gen to den dat ciangin a 99 kum pan 2006 panin a hih lamah zin in a Hih lamah ka zin sungin ah 2008 a kipan Pasian nasem dan zong kihi nawn mel lo, susi nasem hi mai ta hi ve. A lawmten ciamnuih a bawl in ah, pastor-te USA a tun ciang a mi tuiphum nawn lo, pakan bekbek, susi pakan bek tuiphum ziahziah ci dan a, susi pakan bek sil ziahziah hi mai. Tua bangah om in, ahi hangin ah Topa in ah hong lemtosak in ah, Sia Mungte kiang hih teng kong tun kik ciangin ah Sia Mungte kiang panin ah tawmtawm in ah Pasian nasepna tawh i zong in Pasian lam tawh kizom to kik in, Agape a om sungin zong ka hih theih bangbang in ah ka sem a, susi sai nih bang ka neih ciang Pasian sep ding kihta dekdek. Agape bang ah zong hong kidong lo hi lo hi, hong ki-usapi mahmah in ah, hun bitin nong sem ding hiam? Sia, tua laitak Sia Lian tawh ka hi uh a, Sia Lian dot ma kei hong kidong ahi. Hong sem zo lo ding in mah ci ngeungeu kai ve. Sa ka sai teng la thak a dang hawh ko cia ki-ap thei nam hi lo ahih ciangin ah kei piang thei lo hi. Cih teng tawh hong kihih to a, pawlpi ci mai nen vai tuamtuam hangin ah pawlpi kidim to ciangin zong, Sia Khup Sante, Sia Dalte, Sia Munpite tawh ka hi uh a, tua teng ah zong hun bit sia ding mah a hong kigen masa pen ahi a, hi thei lo ding ka hi mah cih ka nial hi. Topa in ah lampi hong hawihawi ci ding hiam? A susi hong kiteng vingveng ciangin ah nasep ding hong om nawn lo pen mah ahih ciangin ah, tua ciang bel lawmten hong cih ciang ahi zongin ah keimah man zong kong kipia khek ta ding hi cih tawh tuni ciang dong Pasian nasem a, hun bit a nasem a kipan kik ka hi a, 15 kum, July kha 22 ni a kipan kik ka hi a, a hun bit a ka sep lian kum 3 pang deuh khawng kong hi kik pan hi. In ka gen nop a tua teng kong gen den don a bang hiam cih leh, citak ta kei leng, cingtak ta kei leng Topa in ah amah i huan sungah, tuni tan hong zatna. Pawlkhatte in ci leng hih US leitangah Pasian nasem dingin ah hong zatna. Mikangte lak khawngah kizang ding hi leng kizang thei lo ding hi hang a, ahi hangin ah Topa in ah thupha hong pia in ah, ei mi hon khat hi tengah hong tungsak in ah, tua sungah zong cingtak ta kei leng a cingtak dingin ah Topa in hong zatnate, tua a tawpna pen ah lungdam kohna ka neih nopna uh hang hi cih tua teng hong gen nuam ing. In tua ahih manin ah tuni a pai mimal khat ciat, khual a tual pan ahi zongin, u le nau kuamah khempeuh, khua sunga omte, beh le phungte, sanggam u le naute tungah tuni a nong pai man un ah ka lungdamnate uh hong picingsak, hong etlawmsak, Pasian sungah ka kipaknate uh hong lungdampih na hih man un ah nakpi takin ah lungdam hi ung cih gen nuam phapha ing. Tua khit ciangin ah, Sia Lang, Reverend Lang Go Lang, Sia Lang zong tuni hong kihel theih manin ah nakpi takin ah lungdam hi ung cih tua hong gen nuam ung. Tua khit ciangin ah, ka tawp ma deuh in ah, tu tungah hong panpih pawlkhatte, Pa Suan Liante innkuan in ah, antang om suk uh ahih manin ah amau tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam. Tua khit ciangin ah Tang Kam, Tang Thang Ken Kam in ah, a kisam teng hong sik ahih manin ah tua zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tua khit ciangin ah Dal Sen, Dal Sen zong Topa in ah hong panpih sa kisam bangbang hong hihpih, tua bek tham lo in ah, sagawhna bek tham lo in ah sa ama i tan hon khat hong piak beh lai ahih manin ah tua Pa Dal Sen tungah zong nakpi takin ah lungdam. Tua khit ciangin ah sagawhna hong pai ahi, sanggawhpih Pa Dal Sen hi ta leh, Pa Thawn hi ta leh, ko bel, ko unau bel sagawh lam kiva kei in maw taw. Kong a pastor sem hi kei leh sagawh bel nuam a sa lel pawl. Ko unau bekin zong a hih thei fitfit pawl in. In tua ka nau tawh amau tegel tawh ka li uh a, zing tungah va vat. Thei ziau, bawng khat. Ina tuate khempeuh zong hong panpih, hong huh, Pa Dal Sen ahi zongin, Pa Thawn ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam hi cih tua khit gen nuam ing. In pawlpi tutung pen Zomi Innkuan zong buaisak lo ding, pawlpi mah buaisak ding, pawlpi gelsak ngiat ding ci-in ah hun seh zong pawlpite in seh ahi a, kei kong seh ahi kei a, kei kong lunggulh teng mah zong hong seh pah ahih manin ah pawlpi tungah zong nakpi takin ah ka lungdam. Pawlpi tawmkhat hong gen van ni, ka pawlpi uh. Pawlpi zong nakpi takin ah hih pawlpi tungah sia ka sep khak manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In makai upate, Pa Mungpi ta leh, Pa Nial hi ta leh, U Tuangpu, tu laitakin ah OB ci ding hiam, amau teng thum ahi uh a, tua khit ciangin ah makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam. A picing het lo khat ka hi a, zong kampau bel a pau ziahziah thei pawl ka hi a, ka thugen thutak zong a tam tel khol lo pawl ka hi a. A hangin ah amau hong it in hong zahtak in ah hong pi bawl mahmah in ah, sia dinmun ah hong koih bek tham lo in ah, khat veivei gualnop thu hong gen leh amau zong sung zaw thei ka hi ve. Sia Mung, Sia Mung dan mah hi leh. Khat veivei tua bang ei gen ni kei mai cih hun zong om zel mah e maw, ai a nuam sa lan za ni a ngei. Tuate pawl ka hi a, ka picing het lo hangin ah amau hong zahtak bawl, hong it bawl uh leh hong pi bawl uh ahih manin pawlpi nautang in ah hong it, hong it zawh mahmahna pen makai teng hang hi cih tua gen nuam ing. Tua khit ciangin ah ka pawlpi mite thupi mahmah, kei tungah hong it mahmah uhna khempeuh siapa, siapa mah i den kei in, tua pen hong itna uh, hong it lam mahmah uh ahihnate tua nakpi takin ah, hih bang hong it, hong pahtawi siam, it siam pawlpi ka neih manin ah mi lakah angtang mahmah ka hi cih tua hong gen nuam ing. Khasum khawng zong a hoih mahmah hong pia in ah, tua ka om dan uh hong et le uh cin, ko hih lam pau leh income source a dang a deih peuhmah hi lo, ka pawlpi uh hi ngiang e ka income uh. En tua in ah, mi lai, mi lakah mate, mi et neu ding sen leh mi lakah ahi liailuai ding sen a hong koih het lo. Hih pawlpi tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih. Tua leh tuni a sep le bawl, an huan, meh le bawlte, an huante khempeuh ah hong pang in ah, nidang hi leh pawi dang khawng bawl leng, Christmas khawng leh nong tung nai hia, nong pai nai hia, ci-a phone kiset ziahziah in, tutung bel ko bang tho nai lo, hun khat hong tung hi ziahziah nei. Na sap kul bel lo, kuamah kisam bel lo, hong tung ziahziah in ah, a nuhmei naupang dong a, babante ka nungak no teltel dong uh a hong pai ahih manin ah, nasep pen nuam takin ah hong gualzawhpih, an a ne thei ding, ka pawlpite hangin ah an ne thei ding ahih manin ah, i pawlpi, ka pawlpite tung uh ah nakpi takin ah lungdam hi cih tua hong gen nuam ing. Tua leh, an huanna, meh huannate hong makai zaw deuh ahi, Pa Kanglote, Pa Paute, an huanna, Nu Huaite, ahi zongin ah a tuamtuam a kuamah khempeuh, a tuni a buai khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hi ung cih tua hong gen nuam ing. In, ka gen nop tampi tak om in, mataw, hun bel an nek ding bek hi lel ahih ciangin ah hong thawh tuan dah ni in. Innkuanpih nu in ah, a bang hiam khat letsong piak nop nei ing cin, amah a sam hi dih ni. Na ka muang ni. Sia Khe Dim San, Sia Khe no le. Ka kan ka muang sia sia ni. Sia Sian Khual a ding. Sia Lian. Sia Liante a ding kua nong sansak lo hiam? Topa'n thupha pia no. Sia Munpi, Pa Hau in hong sansak pak hen, nu Niang teng tung nai lo hin ci. Sia Hau Pu. Na mai hoih mahmah e. Amen. Sia Lang a ding ci. Tua teng pen zong ordination lak lai a zong tua, ci mai ni, tawm khat hong gen kik vat leng pawlpite in hong pi bawlsak mahmah in gan khat hong gawhsak in, pawlpi in ah gan hong gawh ngiat. Tua tawh kibawl hi in ah, kisa vengvung, kihi vengvung mai kei in tua sungah a hong kihel hi ta leh siate bang zong lap kip zong kipet mel lo a, hi ci kizial nei nai kei mai ahih man a, tua teng phawk kawmna zong hi ci in ah innkuanpih nu gen hi. In amah nang gen ve ci leh nang gen leh cin kicing zaw inteh ci dan ahih ciangin ah, ken hong gen hi ning ei. Ka pawlpite in ah tuni ciang dong hong pi bawl in ah sa hong gawh, tua khit ciangin ah ka kisap bangbang, na khempeuh ah hong khaito in ah hong pi bawl mahmah. Bang ci dia, va ak kim lai ut tong zilzial ah hong koih pawlpi hi cih khat vei hong gen phapha nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, a kuamah khempeuh. Topa'n tuni a, a mimal a nong paina uh, a mimal a nong piak uh, na sup na bainate khempeuh Topa'n a zah tampi takin ah hong thuk kik ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah bangmah cingtak ta kei leh, bawng khat ka na na go ua, tua meh dingin ah pawlpite in ah hong tanu hong sepsak in ah hong bawlsak ahih manin ah tua khempeuh, i hun man ciangin ah gilvah lim mahmah ei dong na cihsak leu cin hun lai kai ve. A lim lopi na ko so lim mahmah ei dong na cihsak leu cin hun lai hung ei. Tua nong neksak ding uh Jesu min tawh hong thum nuam ing ei. Lungdam ei leh chairman pa hun pia kik ning. Te, bangci a i hampha sa in, tua ciangin ah siapate innkuan zong hampha sa semsem in, bang hang hiam cih leh a piakna tungtawn in ah amau thupha tampi tak ngah kik ding ahih manin ah tua hangin ah hampha sa semsem zaw ing ei. Topa'n Sia Suante innkuan mailamah thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Tu-in ah inntekte a ding thungetsakna maw taw hi thei leh, inntekte a vekun hi takah hong pai uh hen la, Sia Mung in ah thungetsakna neihsak ding na hun a pia hi. Ken a kingkhiang nei ning, no a dangten zong buai. Khat le khat, sia ka hi vang ko, no bek thupha hong pia thei le thu hong ngetsak ding danin, pawlkhat in tua lu cin thungetsak a kingaksak pha mahmah, thupha pia kisam pha mahmah. Pasian nasemte ka hih man no zong, no deihsak bang ciatin na lungsim huai zongin ah thupha piakna, thu lungdam kohpihna mah tawh nei khawm ni. Vangliatna, minthanna, ukzawhna, pahtawina khempeuh nang a hi Topa. Tuni a kong piak bek uh la tawntungin tang den ta in. Amen. Tuni inntek bangkua na sal, na nasemte innkuan in Topa Pasian a nuntakna khempeuh uh le-et kikin, nangma tungah lungdam koh ding sim loh leiba nei lo uh cih teltakin ka muh manun na tungah lungdam thu kong puak kik uh hi. Amen. Hih biakpiakna sungah lungdam koh biakpiakna hih mah bangin nangman a lungdam kohna khempeuh uh Topa Pasian nangma minthanna in hong sansak ta in. Amen. Vanglian Pasian, inntekpa in ah nangma nasep nopna lungsim khensatna le nangma sapna za a, a beisa hun tampi sungah Topa Pasian nangma nasem bek hi loin, nangmah a tangzai zaw le ka minamte uh a dingah na geelna, Topa Pasian na muhsakna dungzui-in, Topa Pasian, hih gam hih leitang nangmah man a hi thei lo dingpi nangawn hi theisakin na puak a, tu-in na puak na tunpih zawh kum 10 vilvel cing khin zo ta ahih manin tua mualsuang zong nangma tungah lungdam kohna ka phut uh hi. Amen. Vanglian Pasian, hih kum 10 sungah a dah hun a kah hun, a gim hun a tawl hun, a nasat hun tampi a lungkham hun om mah taleh, tuate tungah gualzawhna pia Topa na hih manin na tung lungdam thu kong puak kik uh hi. Amen. Bek tham loin amah kia sauveipi Pa Pasian, nangma biakbuk nangawn tung thei lo hi mah taleh, Nangma nasem ding a na sathau nilhna bek hi loin, a innkuan mahmah un Topa Pasian, nangma nasem dinga na geelna, na teelnate teltakin na musak a, ama tunzawh kum tam nai het loin, Pa Pasian, innkuanpih dinga na piak a zi le a tapa, Pa Pasian, nangma nong phuak lai manin, tuni-in innkuan in nangma na semkhawmin, nangma lenggah huan sungah ma a pan theihna uh in, nangmah, nangma piak, nangma koih, nangma dinpih, nangma kalsuanpih ahih lam teltakin mun thei ka hih manun tua hangin zong nakpi lungdamna kong puak kik uh hi. Nangman minthanna pahtawina hihte hangin tang den ta in. Vanglian Pasian, tuni-in a lungdamna uh tampitak gawmkhawmin, Pa Pasian, nangma nasem, nangma sila hi-in, mi inn lum, mi lo lum kum tampi pelin na semin, liangvai kisan a omnate panin lungnuam takin tawldamin, nangma thu lungngaingai-in, ka mipihte uh nangma thu nungta muamin, kha lamah picin nadingin Pa Pasian a makaih dingin, nuamtaka nangma thu a lungngaih theih nading, nuamtaka a ihmut theih nading, nuamtakin thu ngenin nangmah tawh kiho in hun manpha a lak theih nadingun, a innkuan uh a dingin, amaute tawh kilawm bel, amaute mahmah lungkim taka a om nading inn hoih, inn lum lo lum, Topa Pasian mun le mual, leitangah Pa Pasian nong koih manin, na tungah lungdam thu kong puak sawnsawn uh hi. A geel le a pia Topan a maban khempeuh hong gualzawhpih lai ta in. Vanglian Pasian, hih inn mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na nasemte om nai manin za vantung mite in giahphual satin cingin, Pa Pasian, kim le pam pan a nawngkaisak thei, muh theih, muh theih loh khempeuh hong dalsak ta in. Pa Pasian, Topa guta muluhte na suksiat theih loh dingin, Pa Pasian, nangman hong kembit in. Patau kangmei na suksiat loh nadingin nangman hong kembit in. Huihsia guahsia na suksiat loh nadingin nangman hong kembit in. Vanglian Pasian, a sunga om innkuante in nangmah tawh kizop tawntungna le Jacob in ah mangmanin vantung mite, Pa Pasian, vantung ah kahto tuaksukin thupha a puak kawikawi ahihna mun a suah tawntung nadingin a lamdang takin nangma ompihna thupha hong kilangsak den ta in. Vanglian Pasian, nat theihna, sak theihna, muh theih, muh theih loh, a lauhuai ganhingte a kipan, lungno virus te a kipan huih nin peuhmah hih inn mun le hih huang tawh kipelsak den ta in. Vanglian Pasian Topa, amau a om innte pangkuate bek hi loin, hih inn sungah sungtum pusuak mi khempeuh in nangma kiang pan a nopna, tawldamna le damna le nangma sungah kha mitvakna tawh nangma hoihna a muh semsem nading thupha mun hong suaksak in. Topa Pasian, hih lai mun panin nangma lenggah huan a nasem a om na tapa na tanute inn sung bangkua ah nangmah lutangin a om den a, nangma makaihna le na Kha Siangtho lamlahna tawh nangma nasemin nangma tuute makaihin, tuute lo nona ah Pa Pasian a kikhak tawntungna mun le mual le innkuan mimal hong hisak den ta in. Ama sepna, ama bawlna, ama pulakna khempeuh tungtawnin piangthak loten pianthakna, kha lam zawngkhalten kha cidam thahatna, Pa Pasian, kha mit le leitung mit mahmah a vaksak nasempa sathau na nilhte innkuan hong hisak den ta in. Vanglian Pasian Topa, cihmawh gentheihna nasatnate tawh hong kipelsak den in. Vanglian Pasian Topa, tuni-in amaute nuntakna nangmah in thupha na piakna maban hong zom inla, mailamah Topa Pasian, nangmah na a sepna uhah Pa Pasian a nawngkaisak thei ding Satan le a pawlte tawh nangman hong kipelsak den ta in. Ling lak a tot ding uh ciangin Topa Pasian, khat veivei a lu tunga khupa ka nasep pau Jesu hong phawksak inla, nopsakna Pa Pasian, paak lei a tot hun uh ciangun zong nangma hang mah hi ci-in lungdamna khituite tawh nangma tungah lungdam thu hong puak kik zel dingin nangman thupha hong piaksak in. Haksatna tampi om mah inteh, tuate khempeuh tungah hong gualzawhpih ning a ci-in na kamciamna a nei kamciam a tangtungsak Topan amaute nuntakna na kilang den ta in. Vanglian Pasian, amau makaihna hangin nangma thu sungah pawlpi mimal khempeuh ka Zomite un kha mit vakin nangmah itna tawh ki-it a, mite deidan nei lo Pa Pasian, mite adingin khuavak nangmah hong deihsak cih banga a al, ka khua sung uh, ka minam sung uh siat nading pan a sia lo dingah a kem pawlpi makai bek hi loin pawlpi mi khempeuh hong hisak dingin Vanglian Topa, amaute hangin na minthang den ta hen. Na gam kikek den ta hen. Amau nuntak nading pawlpi kalsuan zia ding nangma deihna bang hi ta hen. Ko mipite ci le sa deihna tawh kikalsuanpih loin nangmah in sathau na nilh, na tapa na salte innkuan tungtawnin nangma deihna tawh kipumkhatin Pa Pasian khut kilena ma a pangkhawm siate innkuan le pawlpi mi hong hisak den ta in. Tunin ko i ngetpih theih loh, ka phawkkhak theih loh uh a kitangsakna zong tampi om kha inteh Topa, nangman tel penteh hong kicingsak den ta in. Jehovah Jireh Topa na min kong phat uh hi. Jehovah Shammah, Jehovah Shalom Topa na min kong phat uh hi. Jehovah Nissi Topa na min kong phat uh hi. Jehovah Jireh aw, nangmah in kha kisapna, pumpi kisapna, leitung na sum le pai a kipan kisapna bangkimah na tate nangman hong ensuk den ta in. Tuni-in thupha kong kingetsak thei le kong kilungdam kohsak uh Topa, ko le muk le kam in kicing lo, nangmah Kha Siangtho in a kicing ta, nangmah kiang puak suah man lungdam thu hong ko ung. Amau nuntakna ah nu le pa khekhap taten zui bek hi loin leitung pilna sang a sinnate bang zong a kikhaisang tawntung dingin nangman thupha hong piaksak in. Aw, amau nu le pa in nangma na a sepna hangun tate in ah vang neih loin mite Pa Pasian lamdangsak zah dong dingah nangma laptawhna nangman hong musak in, hong ngahsak in. Nangmah in a neu tung a kipanin nu le pa khekhap zui-in a teek dongah lampial lo dingin na kammal tawh Pa Pasian hong makaih zo densak in. Dan hoih lo, ngeina hoih lo, nangmah ngum lo zahtak lote nuntakna lamah a pial loh nadingun nangmah mah in na min na khualna in naupangte mahmah na Kha Siangtho in hong makaihsak cin kepsak den ngiat ta in. Vanglian Pasian Topa, tuni-in amau bangkua sung hi ta leh, pawlpi sung hi ta leh, tuni-in a diakdiakin kote tawh omkhawm thei sanggampa Deih Khum mahmah zong tungah lungdam ka ko uh hi. A mailam a ngaihsutna, tupna, geelna khempeuh nangmah ading, nangmah minthan nadingin nangman thupha tawh hong kalsuanpihsak den in. Tuni-in kong thum kong ngetna khempeuh uh, lungdam kong kohna khempeuh uh, nangma mainuai-ah sa nuai suak bek hi loin, amau mailam a dingin nangma makaih tawntungna le nangma thupha muh tawntungna, ngah tawntungna, san tawntungna, khantawn kimang lungdam kohna hong suaksak ta in. Topa Jesu Khazih min suangin hih thute ngen lungdam thu kong ko a, vanglian Jehovah Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. A masa in ah, siapa in ah den tampi tang gen, ama i lungdam nai zongin ah, Angko pawlpi mite na bangmah a hoih hi peuhmah lo in ah, sia hoih nei ka hih manin ah nuam mahmah ung cih pawlpi min tawh masa in gen nuam ing. Pastor Appreciation Day ni in zong tampi tak gen khin ing. Pawlpi mi pawlkhat in ah siate pen kal khat in ah Sunday ni peuh hun a zang bek, tua bek a nasep uh sakha in ah, ahih kei leh supervisor maw, employee maw, dan khat in tuat kha in ah, tua hi peuhmah lo in amau nasep pen servant ahih kei leh shepherd, tuucing ahih kei leh Pasian sila taktak, 24 hours, 7 a week a sem ngiatte hi. I kisap tak ciang bang hun bang hun in a phone i call thei a, a hih theih tan vei hong pai dente uh hi. Hih bang pastor deih hun hun a sam thei nei ngiat ka hih manin ah angtang ung ci-in ah pawlpi min tawh masa in gen nuam ing. Pawlkhatte in ah na siapa uh tua ci, na sia uh tua ci, ci ve aw ci dan in ah hong gen kha zong om kha thei ding hi. Zaknop sa kilkel lo hi ung cih hong gen nuam ing. Nidang ciang ah i siate ciatciat zong Tua bang dan in ah amau i hoih lohna khat le nih a om peuh, na lungkim lohna peuh gengen se lo in ah a hoihna gen zaw ding hi hang ci-in hong hanthawn nuam ing. Kei tung bang nong gen vua le bel aw hi maw hong ci ding ing a, zaknop sa het lo ding hi ci hong gen nuam ing. Sia Thang Khan Thawn a cih, hia Pa Khup Sante khuapi evangelist pa in ah bang thu gen hiam cih leh, zi tawh gente ven. Zi neih tak ciangin ah i zite in bel i nute tungah lungkim lohna khawng ahi zong, lupna tungah thopuan kawm panin ah hong gengen, na nu bel tua ci, na sanggamte bel tua ci, tua ci hong ci in ah. Ahi hangin ah i nu lah kigum teltal thei lo, i zi khat lah i zi hi zel ahih ciangin ah, a laisa hi mawkmaw ci-in tua bang gen tak ciangin zaknop kisa het lo hi ci se hi. Ka cihnopna ah hih bang danin ah sianu a kipan siapa thunuam mahmah, tuucing muanhuai mahmah ka neih khak uh pawlpi in ah angtang mahmah ung ci a gen nuam ka hi hi. In, tua ciangin ah hih bang danin ah lungdam kohna hong sawm uh tak ciangin zong kei bang nuam pha deuh, kei personal in ah angtang ing, nuam ing. In, Sia Pau Khai bang midang in ah lungdam kohna khat sawm leh ci ei ve. Ei, kei tua zah, sia kei tua zah tua hong pang ning ei, kei tua tak hong pang ning ei ci ngeingai in ah ama bang bei vet lo in lehmet zaw hi ci. Tua dan in ah ko bel hih zo het kei ung in ah, tua kawmkal ah mang na pang thei maw, den a siapa in zong lungdam hong ko khin. Tuate zong pawlpi mintang in ah lungdam khat veng ko pha nuam lai ing. Mailam ah i hih zawh zaizai in ah i siate ciatciat, i pawlpi ciatciat ah pahtawi siam ding in ah mimal kim Topa'n thupha pia hen. Amen. Tua ciang pawlpi vai tawh kisai in ah kong gen nop lai khat ah, a buai khempeuh, den a siapa in lungdam hong ko khin, sep le bawl a kipan. Den tak ciang a vaipi khat nei lai. Hia, kizet CCZ tuamsak deuh bang ci het kei un la. A dang zaw deuh teng ne masa sak ni. Ahi theih liai le maw. In a ei kinunungsak ding hang a, a man tak ciang a kuang le keu seng ding tampi tak zong om kha ding. Tua khempeuh nusia het lo in a, siang sitset in a ciahsan pan ding hi hang cih tuang zawn nuam ing ei. A khanung panin a inntek nu, sianu buaisak khaukhau het lo in maw. Teng mah i kipek lengleng ding. Pasal pawl zong peng lo, i van sen ding hon khat om ding hi. In biakinn a i lakte biakinn mah seng kik ding hang a, amau i mun tektek ah hoih kik ni. Kei bel a gen bek hi in a, khat vei sa go ka hi ve, dal semte tawh. Kei sa go hi pong hi in a, i siapate bel kivang el ci mai lo. I cih ma ak zaw kigo ngei pha lo. Ak gil zaw kikheh thei lo. Zi khawng i neih tak ciang a, i sumten sa go le kibuai tuk mai lo maw. En tua pen sa go hi pong hi pai thei in a, a gei pan a supervisor lulu dan khat a, tua teng, tua teng, tua teng hi ve vua. A ci tua ni tum hi mai ve. Hi na den tak ciang a, khangnote, nupi papi, i vai khempeuh siang sitset sak in a tua khit ciang nusia pan ni ci. Tua hong sa sak nuam ing. In tua ciang a, den a, Sia Mung, chairman pan hong gen khin Sia Mung a kipia. Hi in a, a hang Sia Lang om lam en thei lo. Om le pe ngel di ve ung. Hi in a, a hang Sia Mung na thusiam in a na pe sawn. Ahih manin a Topa geelna hi, i vai khempeuh hoih mahmah, etlawm mahmah sa ing. Tua den tak ciang zong siapa tung panin a, ama kammal za ding hi hang, Topa tungah lungdam koh a thupitna. Mimal khat ciat in, kei a ding bang hong gen kha nam maw ci in a, i lak lian theih ding. Tua zong hanthawn nuam ing. Hehpih tungah lungdam. Lungdam ei, Pa Nial. Tu in a mipi lam pan lungdampihna thu tomno a gen nuam i om khak leh hun tom khat a hong hi ni. Khutbetna tawh muak ni. A masa in hun manpha hong pia Topa in minthanna ngah masa ta hen. Na khut tak lam ciat hong len masa ing. Ka lungdam bang hiam cih leh, nung nipi siapa ten in thunget la ding ci in a, biakinn ah zong zasak. Kho la hoih het lo e maw, lungnuam het lo in a. Kei kong dinna bel a damdam hi ken, kho hun tawh kisai mite. Hi in a, nipi ni nitak innkuan, nitak ka lup thunget uh innkuan thungetna, tua kipan hel in a, Pasian hehpihna hangin a, a kuamah peuh no zong thu ngen tek dingin kong lamen hi. Hih bang hun thupi bawl tak ciangin a, hun khawng hoih kei leh hong pai ding zah zong kipai lo thei, lungnuam mah thei cih pen. Ko lian in bangmah ka hih zawh nai lo hang a, ka lungsim ah ka vei mahmah khat hi den in a, ka innkuan un a, ka nupa un a thu ngen in, Topa'n ama hoihna thupha tuni in a hong muhsan. Khuahun nuam takin ah lum lo lo, vot lo lo, sa lo lo. Halleluiah. Topan hun hoih sungah ei teng tonpih ahih manin Topa min ka phat hi. Topan minthanna ngah ta hen. Bek tham lo in a tawpna dingin ah ka mimal muhdan, ka sianu le ka siapa uh ka muhdan pen hong gen pak ni in ah. Ka siapa uh bel hong gensa dan le i muhdan ci ni. Ka sianu zong ka muhna ciangciang ah bang hiam cih leh kikhawm pai ding le amau pen bang a gen ban ding om vet lo maw. A masa na tung masa in ah, tua ciang sianu bang pen langpi theih dan mah hi. Ahi zong tua mah buaipipi mah pawlpi mite khat ta khat ta hong leng tangtang, no sep tangtang in ah, siapa i langah zong sianu pen sianu hoih nei ung ci. Tua a taina kong pulak nuam hi. An minthanna ngah ta hen. Amen. Den in ah siapan ZCCJ sia ka sep pen hampha kisa ing hong ci in ah, a taktak in ah ko pawlpi mite hampha mahmah hi zaw ung. Bang hang hiam cih leh, USA i pai tak ciangin ah hau nuam tek kihi ahi ve maw taw. Hau nuam ciat ciat a i USA kitung hi. Ahi hangin ah zawn ngap in ah sia, full time sia dingin ah hong kipiakhia ahih manin ah, tua ahih manin ah ko pawlpi in ah sia nei thei bek hi ung. Tua ahih manin ah, siapate innkuan pen hauhna lunggulh zaw lo in ah Pasian a dingin ah zawn ngap in hong kipiakhia ahih manin ah nakpi takin ah angtang in ah pawlpi mite hampha hi ung cih khat lungdam hong ko ing. Topan siapate innkuan thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Tua ciangin ah sianu zong thupi sa in, siapa cihna bangbang mang in ah nial se lo in ah, Pasian a dingin ah a kipiakkhiatna hampha bangci a pawlpite a dingin ah hamphatna mah lian mahmah suak hi cih khat hong pulak nuam ing ei. Halleluiah. Tuni in ah hih bangin ah hun kilawm tak, hun manpha mahmah hong neisak, hong ngahsak i Topa Pasian in ah minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni i biakpiak dante ka et tak ciang, ka muh tak ciangin ah, lungkimhuai sa mahmah ing maw. Hih dan lungdam koh biakpiakna zong tam muh nai khol keng. Hi in ah siate Topa in thupha hong piaksak a, inn hoih mahmah hong piaksak. Tua khit teh Kawlgam panin ah haksa pipi in Topa in ah lampi hong honsak a, hih ciang kum 10 bang hong tonpih. Pawlpite zong, pawlpi mite zong in ah siate pahtawi siamsa ing. Tua khit teh siapate innkuan in ah zong pawlpi mite itsa ing maw. Tua ahih manin ah ko Sihzang Lampau le ciliap huai mahmah, a lungkim huai mahmah biakpiakna hi ci-in ah a masa penpen in ah gen nuam ing. Sermon om nawn lo in tua teng tawh man leng zong kicing mahmah sak ing maw. Tua ciangin ah tuni in ah, den a kigensa om mah bangin ah, hih tengah lungdam koh biakpiakna Pasian kammal tawh hong hanthawn ding, tha hong pia ding pen Sia Mung hi napi in, aman hong nek ngaih in ah, ama tangin ah kei hun hong pia ahih manin nuam mahmah ing. Sia Mung pan a kipan inntekte le tuni hih tengah hong kihel Pasian naseppih khempeuh tungah lungdam mahmah in ah, angtang mahmah ing ci-in ah a masa penpen gen nuam ing. Tuate, tutung USA kong pai tak ciangin ah hampha kisa ing. Tun inn thak lak, inn neih lungdam koh biakpiakna hi tawh a nihna hi. Tunung Tulsa zong khatvei na na tuak khin ing in. Tuate mopawi zong na tuak hi nge, Seattle ah maw, Washington State ah mopawi zong na tuak kha ing. Hi in ah hampha kisa mahmah ing. Hi in ah i hun bel sau toto, pai toto na ven ah. Ahi zongin kei zong hong pilvang ning in. Tunung Tulsa inn thak lungdam kohna ah, Doctor Khupte maw, Sia Khupte pawlpi hi in. A hun pen inntek lam pan a lungdam koh thugente a ding sasa nih veivei, thum veivei ding kikkik ahih ciang a, a hun hong sau pian in tua leh siapa sermon a sap ma deuh a secretary pa hong dingin thugen in ah, bangbang hi zong tun i hun i naiciam hun a la kipan thei lo. I hun lah inntek lam pan hong sau pian ta i teh, den ciang siapa hong pilvang in teh ci a. Siapa a den teh hong dingin bang ci hiam cih leh, bangbang ahi zong den in secretary pan kakuai sing sun khin hi ci. Ahi hangin ah ci, ei Kawlgam lam pan a kikhangte hih lam US i tun ciang a kakuai site in hong zo nawn lo hi ci. Hih lam pan amau dam taka a zatui a nem, a nem pang pang pan rei ciang hong zo lo hi ci. Tua leh tuni in ah lungdamna gengen leng gengen ding tampi tak om i cin ahi zongin ah, Topa kammal sungah tum samsam pah hi ni in. Tuni i lungngaih khop dingin ah Topa kammal mun nih sim ni. A masa pen in ah Samuel masa a lian 7 a neu 12na i sim ding hi. Samuel masa a lian 7 a neu 12. Tua ciangin Samuel in suang khat la a, Mizpah le Shen kikal lak ah a phut hi. Amah in, tu ciang dong Topa in hong huh khin hi, a cihna in a min Ebenezer a ci hi. Kei kong simna pen ZIV, Doctor Gin En Cin i bata pian pen hi. Tua ciangin ah mun khat sim kik ni, Salan number 50, a neu 23 maw. Hih pen Sihzang version in ah hong sim nuam se ing maw. Sihzang Lai Siangtho tawh sim hi leng. Lungdam koh biakpiakna hong paipihte in kei vang hong pia savawh biakpiakna hong pia hi a, amaute a tawntungin ka hun khia takpi ding hi. I simkhiat Topa kammal, kammal a nei Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Inah dena Samuel masa i simna sungah Ebenezer, Ebenezer ci-inah tu ciang dong, tu ciangciang Topa in hong ompih hi ci. Bang hang hiam cih leh Israel mite hih Filistia te inah, Philistine te inah na na simmawh. Lau mahmah inah Samuel kiangah bang ci hiam cih leh, i Pasian tungah kiko dih ni, thu ngen khawm dih ni. Tua ahih manin hih i galte Topa in hong zawhsak nadingin thu ngen ni ci-inah, Israel mibup kikai khawmin a vekpi inah lungsim khempeuh tawh lungsim kitamzan in Pasian kiangah thu ngen uh hi. Meihal biakpiak na pia in thu a nget uh leh Topa in a thungetna uh dawng a, amau a simgawp dingin a kuan ahi Filistia-te kikaikhawm in Israel mite um ci-in a na om laitakin Pasian in a na lamdang khat hong piangsak a, nasia takin van gingsak in ci. Halleluiah. Nasia takin van gingsak in tua Filistia-te lau in tai uh hi ci. Tua tak ciangin Israel-te in, Israel galkapte in a nung pan delhin than gawp uh a, tua a man zawh tak ciangin tu ciangciang Topa'n eite hong ompih hi. Hih zawhna pen Pasian kiang pan hi ci-in ah, Ebenezer mualsong a na phut hi. Tua kipan Filistia-te in ah Israel-te sim ngam nawn lo uh hi ci maw. Pasian in hong ompih peuh leh i galte bangzah a tam zong tuate in ah Pasian hong ompihna a muh tak uh teh hong zawngsak ngam nawn lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna Topa hong ompih photphot ding thupi masa hi ci nuam hi. Denin a siapa'n zong gen a, Kawlgam pan zong a nuamsate ka hi kei uh a, haksatna pan a khangto ka hi uh a cih mah bangin ah Topa in ah, haksatna tampi tak kantansak in, a nat a sat hun in zong Topa in ah ompih in tha pia a, a nat hun in damna pia a, a haksat hun in tua haksatnate zawhpih a, a lungkiat a simkiam hun in Topa in tha pia hi. Tua ahih manin tu ciangciang Topa in tonpih a, mi khempeuh i painopna, a pil a mawl, a kuamah ciat hi painopna, ei Kawlgam mi, Zomite bek, khamtung mite bek kihi loin, Vietnamte nangawn, Sente zong a ngam uh nuamsa mahmah i cihte nangawn zong a tun nopna USA. Halleluiah. Leivui panin hong lamto, nin pal pan hong dongto Pasian hi. Hi-in ah khatvei USA pen khamtung lam panin ah bang zahta kipai nuam hiam cih leh, i khuaveng hata mahmah khua pan ci ni, hata mahmah ci leng tel panin maw, i om kha leh lah sa santu ci dan leh taisang in khun leh ba ci. Kheltat mahmah uh in la US la pai nuam mahmah a ciang, a pianthak tak ciang a thu ngen hi ci. Topa Pasian aw, ka sih ciangin ah vantung gam kong pai ding pen thei. Ahi hang USA hong tawnsak in ci. Tua nan tua a kik a kuamah ciat hi tun nopna maw na hi, USA leitang tungah Pasian hoihna hang bekbek in ah, Topa'n eite hong puak hi lo hiam cih pen tuni-in ah i gen nuam, i gen nopna thu ahi hi. A khit ciangin ah, i thulu khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian thupha pen a tawntungin a timatpih ding hiam? Ma, ei lungdam koh siam ding pen Topa'n a deih pen hi a. In, a hiang tapidawte in i lelh penpen lungdam koh ma, na ma nei zel maw ta. Thungetna la lelh hang ei, lungdam koh la lelh hang ei maw. Thungetna bang ken ka cih thei zel khat bang hiam cih leh, ken thu ngen, thu la ngen thei lo a kici kei pong mawk e. A hiang thungetna pen sang kah kei a sin kul hi lo maw. A plus hong ngah kul kei hi lo. Hin, tate thungetna ngah pilna kul kei, khangno thahat cih zong kul kei. A teek penpen in zong, Topa aw hoih si cia, lungdam ing ei i cih zong thungen hi pah lel hi maw. Tua ahih manin thunget ding haksa het lo napi in thu kingen zo lo. Lungdam koh ding zong, lungdam na koh nop a leh, doctor buai ngah phot in cih zong om tuan lo napi in lungdam kiko lah den hi ei maw. Ina tuni i nuntakna sungah i lungdam koh ding simsim leng tampi tak om hi. Cidamna mahmah zong, Pasian thupha a gol penpen hi maw. Bangzah tan pilna i nei zong i cidam kei leh kihih thei lo hi. Sum i zong nuam zong i cidam kei leh kihih thei lo. Tua ahih manin ah i cidamna mahmah zong Pasian thupha lian pen ahih manin ah tua mahmah zong lungdam koh uh hi. Lungdam koh huai tangtang hi. Lungdam koh tangtang huai hi ci nuam hi. Ina, ko SRBA ah, mission field Kawlte sungah field 14 na nei uh. Tua tengah field khat pen hi India lam, Lamka lam, Imphal lam panin ah sanggam Vaipheite, tuate tawh kipawl in ah, ka sepkhop uh pen field khat om. Tua pen amau kum khat a nih vei bang report deih. I mission nasepna koi ciang kitung ta ci. In tua a siwei ka bawl uh teh bang ci hiam cih leh, report nong piak kei uh leh na kisem lo cihna hi. Tua ahih manin no report, no support ci. Report nong piak kei uh leh support zong pia nawn lo ding hi ung ci. Tua mah banga Pasian zong no tawh thupha hong piak teh lungdam i koh kei leh thupha nak kang thei. Tua ahih manin lungdam i koh tangtang ding thupi hi ci-in ah, khatna i pulak nuam hi. Khatvei lai sungah ka sim khak hi in ah, a dan bel New York khawng hi cin, lamgei ah mohinga zuak khat om hi ci, pasal khat. Tua leh zingsang sim a PT a tai den, camai ding a PT platform tungah a tai den pasal khat in ah, zingsang khat ciangah, na mohinga kuang khat bangzah ci dong, hamu. Tua leh cin hamu pia in ah a mohinga neksak lo. Bang hang hiam cih leh amah mihau in tua mohinga zuak pen amah sang niam zaw cih thei ei ciang a huhna. Zingsang sim a tai in hamu mohinga pawi khat tak man ta pia in ah, a hang a mohinga neksak lo. Tua leh a mohinga zuak pan lungdam ko ngei peuhmah lo ci ve. Lungdam ko ngei peuhmah lo, amah zong lamdang ei ci. Tua leh tua dan a zingsang sim a tai in ah, tua dan a mohinga pawi khat man ta pia. Kha khat a cin lian teh, kha khat a cin ni zingsang teh, tua dan mah hamu a subway tungah koihsak in, a tai suak leh a mohinga zuak pan, "Ei, sanggam, sanggam, aw, na khawl, na khawl," ci. Tua teh amah zong hi ci a tai kawmkawm nung khin in ah, "Tuni kha khat a cin ni ngawngawt teh lungdam hong ko ding hi in ci," ci a, a nung khin leh, "Sanggam, mohinga pawi khat hamu tawh kingah nawn lo, tuni pan kipan mohinga man khang ta," ci. Tua manin tua ni zingsang sim a mohinga pawi khat man ta a pia den pa in ah, hih zah taka hai, hih zah taka huhna kipia in lungdam in zong a ci thei lo, hih zah taka mihai liangtak leitungah nang lo a gal a dang om kei inteh ci-in ah, tua a zing ciang pan a kipan PT a tai hang tua mohinga man pia nawn lo hi ci. Bang hang hiam cih leh lungdamna thei lo, lungdam ko thei lo ahih manin a thupha nak kikhak hi. Tua man tuni i nuntakna sungah lungdam i kohkoh leh huhna Pasian kiang pan thupha hong paipai ding a, lungdam i koh siam lohna manin thupha kong kikhak thei hi ci-in ah khatna i gen nuam hi. Nihna, lungdam kohna i manphatna pen bang hiam cih leh, denin Sala nambat 50, a khen 23 i simna sungah bang ci hiam cih leh, lungdam koh biakna hong paipihte in ah kei vang hong pia, sagawh biakpiakna hong paipih hi ci. Sagawh biakpiakna Pasian in hong sansak hi maw, i lungdam kohna. Tua man tua bang mite a haksat hun in ka hun khia takpi ding Topa'n ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah ute naute aw, Pasian kiangah lungdam ko taktak ni ci-in ah i kihanthawn nuam hi. India ka sangkah lai in ah kihaksa mahmah, upna tawh kipai. Upna tawh kipai in laibu la kilei zo khol lo maw. In ah hiah siapa laibu huat a te khong ka muh te bel, hoih a sa lua. En hoih a sa lua, hampha sa lua maw. Kilei zo lo in. Tua leh khatvei library ah laibu ka sim leh, hua hi a laibu tungah sticker kibelh, a kibelh pawlkhat om ahi ve. A leisa ka et leh, a lai ka sim leh, Montgomery Christian Community, Cincinnati ci maw. Tua tan ki-at zel, a leisa ki-at. Kei zong hi peuhmah, hihte kiang pan a letsong a ngah hi ding ci-in a leisa ku in ah lai ka khak vingveng leh, tuate pen hua Columbus le Indiana Police kikal a Cincinnati maw, tua teng hi. Tua ka khak leh, kha khat, ka khak ni pan a kha khat cin lian a, laibu bu 10 le Lai Siangtho bu khat hong tung hi, packing a maw. Tua leh, laibu tung ci. Lungdam lua ka hih ciang a, lungdam kohna lai ka at kik a leh, ngen beh nawn lo. Ahi hang lungdam ing, laibu nong khak uh, cingtakin ngah ing ci a, lungdam kohna lai ka khak leh, a kha khat khit teh hong tung kik leuleu. Tuate lungdam kohna lai a leuleu, hong tung kik leuleu. Oh, a bang ci dan a lamdang ci, ci lamdang sa phial. Tua leh a hua India lam a inntek sangna pangte ci mai ni, amau mucu pan a Manglai a sinte uh a siam maw mai. Tuate na hih na laibu ngah zel pen na lei maw, na order maw, ahih kei leh letsong hong kipia maw ci. Letsong hong kipia hi ka ci. A tua leh ko zong hong atsak ve, bangci dan a ngen na hia ci. A no tan lam pan mucu pan a Manglai sin maw, Manglai siam mahmah, ko Manglai thei lote zong at thei ve, no at ve ua ka ci. Hi lo, ko a pai dan, a at dan thei lo, hong ci e. En a at dan va thei kei. Bang hang hiam cih leh, sum nei lo i hih ciang a, sang sum hong kinget sim a, Siapi pa aw, hong ngak lai in. Application ki-at den in ah, sum nei nai lo, sponsor ding om nai lo ahih manin, Siapi pa aw, hong ngak lai in ci a, Siapi pa zum ah application mate ki-at den ahih ciang a, tua i haksatna in ah a at dan ding hong theisak. A laimal lo zong hoih khol lo kei, ken cin maw, zong thu lo ken khol ken cin, a hiang a thei pongpong i ve. Bangci lei mu ding, a nuai ah bangci sign thu ding mate. Ci a thei pongpong i ciang a, at in va khak in amau zong hong siakhiatsak thei uh hi ding ven, i at dan tua tua a laibu hong khak. Tua in bang ka cihnopna bang hiam cih leh, lungdam i va koh takteh amau, aw, hih i piakkhiatna pen i piakkhiat pa tungah cidam takin tung ahih manin man nei a ci uh ahi. Tua man lungdam hi, cidam takin tua nong laibu khakte uh, tua zah ngah ing, Lai Siangtho bu hong tua bang ngah ing i cih takteh amau hong lawp semsem in ah hong khak kikkik uh na hi. Kawlgam ka ciah takteh khak nawn lo ka hih manin ngah nawn lo hi. A hiang Kawlgam pan khat vei kithawi kik in, hih Kawlgam ah zong khak thei ven tua cin, Kawlgam pan lai at kik in ka nget kik leh Kawlgam ah zong khak veve uh hi. Tua hi na i cihnopna ah lungdam kohna in ah thupha hong behlaplap, hong behlaplap hi maw. Lungdam koh i siam leh Pasian thupha pen hong kibehlaplap ding a, lungdam koh ding siam loin, lungdam ko thei loin i thupha sante tawh kiphatsakna in i neih a ahih leh maw, i thuphana hong kang ding hi, ci-in ah tuni takin ah a kihanthawn nuam i hi hi. Tua ahih manin tuni i lungdam koh biakpiakna pen Pasian in ah sangawh biakpiakna tawh kibang hi ci-in sangawh biakpiakna in hong sansak a, kei vang hong pia sangawh biakpiakna hong luite ka hun khia tak ding, ka hun khia takpi ding hi a ci Pasian in ah hih leitung gentheih haksatna khempeuh panin ah inntek siapate innkuan a tawntungin hong hotkhiatsak hen la. Tua ciangin ah hih a piaksa inn lum lo lum ah, cidamin khansau in van thupha lei thupha sangin, Topa min tawh thupha namkim a sungtumna le Topa min tawh thupha namkim a kizekna mun hong hisak ngiat ta hen. Pasian nasemten tualtai nuam a sakna mun hong hisak ngiat ta hen. Sinkham lungkham lungmangin a pai mi khempeuh in hih lai panin ah sinnop lungnop na sa in ah a ciahkikna inn hong hisak ngiat ta hen. Amen. Lungdam hi. A vanglian kote biak Topa, nangmah hehpihnate hangin Topa nangmah in tuni-in ka hun neih lungdam kohnate kipatna panin a tawpna dong gualzawhnate nong piaknate hangin lungdam kong ko uh hi. Amen. Topa tuni-a lungdam koh biakpiaknate nangman hong sansak ta in. Amen. A diakdiakin Sia Suante innkuan mahmah nangmah in thupha na piaksak a, amau mahmah in zong Topa nangmah ompihnate a sut uh ciangin nangmah kiangah lungdam ko lo thei loin nangmah mai-ah hong koh laitakun nangmah in tuni-in hong sansak ngiat ta inla, lungdam kohna tawh a kidim den innkuante hong suaksak ta in. Amen. Topa tua bek tham loin tu-in ahih leh Topa nek ding dawn ding zong Topa ready in om hi. Nangmah in thupha hong piaksak in. Hih an le tuite hong piakhia mimal khat ciat nangmah in thupha hong piaksak ta in. Amen. Topa, hih nek le dawnte hangin a sum Topa hong kipiakhiat na tate Topa nangman thupha hong piaksak inla, supna baina hi loin nangmah hong itna in Topa nangman hong sansak ta inla, thupha sanna in neizaw in Topa amaute piakkhiatnate hangin lungnopna khamuanna in a tanzawk nadingin Topa nangman thukkikna hong hi ta in. Hih an le tuite ka nek uh ciangin zong Topa sung le lai tawh kilemin, hih ante ka nekna uh hangin khat le khat ki-itin, pawlpi sungah ahi zongin, minam sungah ahi zongin, ki-itna khan semsemna a suah theih nadingin hih ante tung mahmah nangman thupha hong piaksuksak ta in. Hih thu teng khempeuh ka Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi Topa aw. Tangpel bang lel kei nuntakna, hoihna zang khat bek zong nei lo. Ka hihna hong thuk zen leteh, ka thuak ding dan gel ngam keng e. Nong phawkkhak zenzen dingin mihing in bang hi lel ka hiam? Hih zah nong lainat zenzen Topa aw, kei kua ka hiam? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tunpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Topa, kei nong tunpih dingin kua hi lel ka hiam? I ciang dong Topa, nong tunpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared, this is what we're waiting for. And I'll find a way.